إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسوله بعده اللهم صل وسلم وزد وأنعم على عبدك ورسولك نبينا ومولانا سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين مذكرا بذلك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخلق الناس بخلق حسن. Hadirin sidang jemaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala dan tak lupa marilah kita perbanyak salawat serta salam kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi di hari Jumat ini kita sangat dianjurkan untuk memperbanyak salawat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam dengan harapan mudah-mudahan kita diakui sebagai umatnya dan nanti di akhirat kita berhak mendapatkan syafaat dari beliau sallallahu alaihi wasallam atas izin Allah. Dan marilah kita senantiasa meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa, yakni dengan menjalankan perintah-perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangan Allah. Takwa yang sebenarnya tidak hanya kita mengajarkan perintah-perintah Allah, tidak hanya kita melaksanakan perintah-perintah Allah, tapi ingat kita juga harus tinggalkan larangan-larangan Allah. Karena begitu banyak orang yang mengajarkan perintah-perintah Allah, melaksanakan perintah-perintah Allah, tapi dia berani melanggar larangan-larangan Allah. Agama Islam bukan agama prasmanan. Kita mau memilih mana perintah yang kita suka itu yang kita lakukan. Tidak. Laksanakan semua perintah Allah dan tinggalkan larangan-larangan Allah dimanapun, kapanpun, dan dalam keadaan apapun kita berada. Hadirin sidang jemaah Jumat rahimakumullah, di bulan Ramadan ini kita memperingati peristiwa yang sangat mulia dalam sejarah umat manusia, yang mana dikenal dengan nuzul Quran, turunnya kitab suci Al-Quran kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan tentang petunjuk itu serta pembeda antara yang benar dan yang batil. Quran surat Al-Baqarah ayat 185. Dalam tafsir Ibnu Katsir dijelaskan bahwa Allah memuliakan bulan Ramadan karena pada bulan inilah diturunkan kitab yang menjadi petunjuk hidup seluruh umat manusia. Namun ada satu ayat yang sangat menggetarkan hati para ulama ketika membacanya. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Dan Rasul berkata, wahai Tuhanku, sesungguhnya kaumku telah menjadikan Al-Quran ini sesuatu yang ditinggalkan. Quran surat Al-Furqan ayat 30. Dalam tafsir Ibnu Katsir dan tafsir Al-Qurtubi dijelaskan bahwa meninggalkan Al-Quran bukan hanya tidak membacanya, tetapi juga tidak mempelajarinya, tidak memahami maknanya, tidak mengamalkannya, dan tidak menjadikannya pedoman hidup. Artinya seseorang bisa saja memiliki Al-Quran dalam di rumahnya, tetapi tetap termasuk orang yang meninggalkan Al-Quran. Al-Quran ini bukan sekadar kitab yang dibaca. Al-Quran adalah kitab yang mampu mengubah hati manusia. Sejarah mencatat kisah yang sangat menggetarkan. Dahulu ada seorang lelaki yang sangat membenci Islam. Ia sangat keras terhadap Nabi Muhammad SAW. Bahkan suatu hari ia keluar dari rumahnya dengan niat untuk membunuh Rasulullah SAW. Orang itu adalah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Namun ketika Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mendengar ayat Al-Quran dari surat Thaha, hatinya yang keras mulai luluh. Yang tadinya ingin membunuh Nabi justru berubah menjadi orang yang membela Nabi dan membela Islam. Kisah ini disebutkan dalam Sirah Ibnu Hisham dan Tarikh At-Tabari. Jika dahulu Al-Quran mampu mengubah Umar bin Khattab, mengapa hari ini Al-Quran sering tidak mengubah kita? Padahal ayatnya sama, hurufnya sama, yang berbeda hanyalah hati kita ketika didengarkan Al-Quran, ketika membaca Al-Quran. Jika kita ingin tahu bagaimana hubungan Nabi dengan Al-Quran, suatu hari Rasulullah SAW berkata kepada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, "Iqra' alayya Al-Quran," bacakanlah Al-Quran untukku. Maka Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, bagaimana aku membacakannya kepada engkau, padahal Al-Quran diturunkan kepadamu? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Aku senang mendengarnya dibacakan oleh orang lain. Ketika Ibnu Mas'ud membaca surat An-Nisa ayat 41, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidin wa ji'na bika 'ala haula'i syahida. Maka bagaimana nanti jika kami mendatangkan seorang saksi dari setiap umat dan kami mendatangkan engkau sebagai saksi atas mereka? Rasulullah berkata, hasbukal an. Cukup sampai di situ. Ibnu Mas'ud berkata, aku melihat Rasulullah dan ternyata air mata beliau sudah mengalir. Nabi menangis ketika mendengar Al-Quran. Padahal beliau sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling dekat dengan Al-Quran. Hari ini Al-Quran sangat dekat dengan kita. Di rumah ada, di masjid ada, di ponsel-ponsel kita juga ada aplikasinya. Namun seringkali yang kita buka setiap hari bukan Al-Quran, tetapi media sosial. Padahal Allah berfirman, walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Sungguh kami telah memudahkan Al-Quran untuk pelajaran. Maka adakah orang yang mau mengambil pelajaran? Dalam tafsir Ibnu Katsir dijelaskan bahwa Allah telah memudahkan Al-Quran untuk dibaca dan dipelajari. Jika ada di antara kita yang berkata, saya belum lancar baca Al-Quran, maka jangan putus asa. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladzi yaqra'ul Qur'ana wa yatata'tahu fihi wa huwa 'alaihi syaqqun 'lahu ajran." Orang yang membaca Al-Quran dengan terbata-bata dan merasa berat membacanya, maka dia mendapat 2 pahala. Jadi jangan malu, teruslah belajar,
Bagi kita yang Allah beri harta, jabatan dan kekuasaan, tetap ada jalan untuk dekat dengan Al-Quran. Fattaqullaha mastata'tum, bertakwalah kepada Allah semampu kalian. Dukunglah pendidikan Al-Quran, dukunglah rumah-rumah tahfiz, dukunglah anak-anak yang membaca Al-Quran. Karena bisa jadi jika kita tidak menghafalnya, tetapi kita membantu lahirnya para penghafal Al-Quran. Namun terkadang kita tidak mau baca Quran, tidak mau bantu pula tentang Al-Quran. Di mana letak kedekatan kita dengan Al-Quran? Kemuliaan seorang muslim bukan pada pekerjaannya, tetapi pada kedekatannya dengan Al-Quran. Nabi SAW bersabda, "Wal Qur'anu hujjatul laka aw la'alaik." Al-Quran itu bisa menjadi pembela bagimu atau justru menjadi saksi yang memberatkanmu. Bayangkan jika suatu hari kita berdiri di hadapan Allah, lalu Allah bertanya kepada kita, "Aku sudah turunkan Al-Quran kepadamu, aku sudah mudahkan Al-Quran untukmu, lalu apa hubunganmu dengan kitab-kitabku?" Jika kita belum bisa membaca banyak Al-Quran, jika belum hafal banyak ayat, yang penting jangan sampai satu hari pun hidup kita tanpa Al-Quran. Mulailah dari yang sederhana, satu halaman sehari, satu ayat sehari, lebih sangat bagus. Karena bisa jadi di hari ketika semua manusia mencari penolong, satu ayat yang pernah kita baca dengan ikhlas itulah yang membela kita di hadapan Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita termasuk orang-orang yang hidup bersama Al-Quran, dimuliakan dengan Al-Quran, dan dikumpulkan bersama Ahlul Quran pada hari kiamat di surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. نشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين ومبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وزد وأنعم على عبدك ورسولك نبينا ومولانا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات فيا قاضي الحاجة. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على الدين. اللهم اجعل آخر كلامنا بتوحيد الكلام لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة
حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واسأله من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة.